Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję nowej i ulepszonej wersji klawiatury Modecom Volcano Hammer RGB. W wersji drugiej mamy tutaj klawiaturę, która cechuje się metalową bazą, czyli jest dużo sztywniejsza niż poprzedniczka, ma diody RGB oraz nieco ulepszone przełączniki mechaniczne w wersji OTEMu Box. Do wyboru niebieskie albo brązowe. Klawiatura w cenie plus minus 250 zł, ale dokładne i aktualne ceny sprawdzicie sobie klikając w link w opisie filmu. Będziecie wiedzieć, gdzie w tej chwili ta klawiatura jest najtaniej. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. Przed nami nowa klawiatura Modecom Volcano Hammer 2 RGB. Jak widzicie, mamy diody ilości kolorów wynoszącej 16,7 miliona, więc bardzo dużo. Klawiatura, co widać i czuć od razu, ma metalową bazę, która jest, tak jak widzicie, odpowiednio wygięta i układ klawiszy jest właśnie taki. Od spodu klawiatura wygląda tak. Mamy 4 gumki oraz podwyższenia też gumowane. No i mamy przewód, który jest w oplocie, jest dość miękki, jest naprawdę ok. 1,80 m to jest długość tego przewodu. I mamy tutaj wiele efektów tych diod, które zobaczycie za chwilkę. Jeśli chodzi o układ klawiszy, no to zobaczcie. Mamy dwa długie shifty, długi backspace, ale pomniejszony enter, czyli mamy typowo układ US, bardzo popularny. Jeśli chodzi o czcionkę, no to przyjrzyjcie się. Jest ona taka dość drobna, a jednocześnie nie jakaś kosmiczna, jest dość wyraźna, pod tym względem jest ok. Nakładki na klawisze są lekko wyprofilowane, tak więc całość wygląda całkiem fajnie. Mamy oczywiście FN, tutaj także klawisze do regulacji chociażby prędkości tych efektów, czyli mogą być szybkie albo bardzo wolne, jak chcemy. W przypadku niektórych efektów możemy także zmieniać kierunek. Mamy 5 klawiszy makr tutaj ukrytych, jest reset, a także mamy klawisze multimedialne, player multimediów, ciszej, głośniej, wyłączenie dźwięku, do tyłu, do przodu, play, pauza, stop. Mamy klienta poczty, stronę domową, komputer oraz kalkulator. Oczywiście jest blokada klawisza Windows w połączeniu z FN-em, a także mamy klawisze do diod, czyli przełączanie efektów, zmiana trybu, czyli chociażby to, że to podświetlenie może być RGB, czyli wielokolorowe, a może mieć tylko jeden kolor. No i pod tymi przyciskami makr możemy zapisać swoje własne konfiguracje tych diod i za pomocą przycisku Record Macro możemy sobie programować, naciskając wielokrotnie kolor lub brak koloru. Zapisujemy i mamy ustawione, natomiast można to też zrobić w prosty sposób z software'u. To Wam pokażę za chwilkę. Jeśli chodzi o podstawy, to by było tyle. Zobaczcie, mamy OTEMu Box w wersji Brown w tym przypadku. No i posłuchajcie sobie jeszcze, jak te przełączniki pracują. Są dość głośne, jak to w mechanikach bywa, ale tak to właśnie ma być. Nie mają oczywiście kliku jak Blue, ale mają charakterystyczne przyhaczenie przy aktywacji klawisza. Tak więc tak to wygląda. A jeśli byście chcieli sobie rzucić na pudełko, to te klawisze tutaj OTEMu Box ulepszone mają żywotność 50 milionów kliknięć. Nakładki są robione w technologii Double Injection. No i też pamiętajcie, że te OTEMu są w wersji Removable, czyli możemy je sobie wyjmować i zastępować. Tutaj w zestawie wymiennych switchy nie było akurat, ale jest key puller do zdejmowania nakładek oraz jest narzędzie do wyjmowania samych switchy. No i zobaczcie, jak takiego switcha sobie wyjmiemy, gdyby nam się pojedynczy switch popsuł, to zamawiamy sobie z jakiegoś AliExpressu, czy z Allegro, czy z innego serwisu po prostu pojedynczego OTEMu i sobie go wpinamy. Robimy podmiankę na nowego switcha, no i wtedy nie musimy wymieniać całej klawiatury, więc teoretycznie taka klawiatura jest wieczna. No ale pamiętajcie, że od teorii do praktyki czasami daleko. W każdym razie są one wyjmowalne, więc jest to dobra cecha tej klawiatury. Na pewno przez to Modecom Volcano Hammer 2 RGB zarabia niemałego plusa. Ale szkoda, że producent nie dał ze dwóch switchy w zestawie, przynajmniej w moim pudełku nie było. No dobrze, zaraz Wam pokażę software, natomiast sprawdźmy na początku anti-ghosting. Zobaczcie. Nawet spora ilość klawiszy jednocześnie wskakuje bez problemu, ponad 30. Więc anti-ghosting jest tutaj bardzo dobry, reaguje szybko i w sposób prawidłowy. No i przy okazji mam tutaj przełączniki Brown. Osobiście może wolałbym nawet Blue. Natomiast macie też wersję z Blue do wyboru, pamiętajcie o tym. No i odpalamy software, który jest oczywiście dość prosty. Mamy edytor makr, mamy też 3 profile. No i mamy konfigurację pojedynczych klawiszy, gdzie możemy sobie albo ustawić makro, albo funkcję medialną, albo zrobić key assignment, czy jakąś też kombinację.
No i mamy w sumie najważniejszą zakładkę. Restore oczywiście przywraca ustawienia, natomiast zakładka Lights pozwala nam zarządzać tymi LEDami, czyli od początku. Retro Snake. Wystarczy kliknąć, nie trzeba tutaj robić apply w locie, to jest akceptowane, więc fajnie. Mamy do wyboru prędkość efektu oraz też pojedynczy kolor lub random kolor, wtedy wielokolorowe, ten efekt po prostu będzie się zmieniał. W tej chwili mam żółte, zrobię random i będzie kolorowo. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Całkiem przyjemne efekty. Z tym, że jeśli chodzi o jasność LEDów, to ta klawiatura wypada przeciętnie. Jest to najjaśniejsza klawiatura. Te LEDy są ładne, kolorowe, ale takie raczej niezbyt intensywne. Są klawiatury, które świecą dużo jaśniej, naprawdę. Ale tutaj znowu mamy budżetowego mechanika, więc też nie ma co, myślę, wybrzydzać. To jest efekt Neon Stream. W tej chwili w wersji maksymalnie przyspieszonej. Następnie mamy Reaction. No, czyli oczywiście reaktywne. Też RGB albo pojedynczy kolor i prędkość możemy ustawić, czyli żeby długo zanikało, albo żeby zanikało szybko. Sine wave. Taka rozchodząca się fala. Fix it on, że po prostu jest włączone w jednym kolorze albo włączone w RGB. Respire, czyli oddech. Klasyczny efekt. Następnie mamy Rainbow, czyli taka przemiana kolorów po sobie. Bardzo ładny efekt, taki dość podstawowy, ale fajny. Następnie mamy efekt Flash Away. Wygląda on tak. Reaktywny, ale taką falą rozchodzącą się w poziomie. Raindrops. Tak to właśnie wygląda. Spowolnimy to troszeczkę, będzie lepiej. Rainbow Wheel, czyli RGB, ale kręcące się. Następnie mamy Ripples Shining, czyli reaktywne w ten sposób. Takie rozchodzenie się wybuchowe na wszystkie strony. Star Twinkle. Shadow Disappear, czyli takie, w którym mamy bazę, a naciśnięcie powoduje znikanie na chwilę LEDu. Możemy też oczywiście sobie ustalić pojedynczy kolor i nam to zanika, jak widzicie. I ostatnie to jest Game Mode, gdzie możemy sobie wybrać kolor, na przykład jakiś żółty i sami zaznaczamy sobie, które klawisze mają być w tym kolorze. Proszę bardzo, od razu klawiatura łapie te zmiany, więc mamy ustawione te klawisze, które sobie tutaj wybierzemy. Można także kolorować całymi grupami tutaj, więc można się tym fajnie pobawić. Nawet zobaczcie, można myszką zaznaczyć kilka klawiszy, które będą pokolorowane. Zmieniamy kolor, zaznaczamy i cyk. I nam się dzieje od razu magia. No i tak się prezentują te diody przy maksymalnym poziomie jasności w ciemnym pomieszczeniu. Jeszcze zrobimy maksymalnie ciemne, zobaczcie. Jest ok, jest przyzwoicie, ale tak jak mówiłem, są klawiatury, które świecą po prostu jeszcze dużo jaśniej. Tutaj ten poziom oceniam jako taki średni, podstawowy, wystarczający, ale nie jakiś wow. Tak więc w ten sposób to wygląda. No i czas na podsumowanie. Klawiatura generalnie jest solidna, sprawdza się, wszystko działa tak jak powinno, ma dobry anti-ghosting. Jeśli chodzi o jasność LEDów, no to jak powiedziałem Wam w teście jest ok, natomiast są klawiatury, które świecą nieco, a nawet dużo jaśniej. Podświetlenie jest na tyle jasne, że jest widoczne tak w jasnym, jak i w ciemnym pomieszczeniu, tak więc jest naprawdę przyzwoicie. Co do przełączników Outemu Box, działają w tym przypadku całkiem dobrze. Tak więc mamy kolejnego na rynku przedstawiciela klawiatur tak zwanych średniopółkowych mechanicznych, czyli od 200 do 300, powiedzmy 350 zł. Mamy klawiaturę w przystępnej cenie, która jednocześnie jest solidnie wykonana i funkcjonalna. Tak więc tym akcentem na dzisiaj recenzję zakończę. Jeśli ten film Wam się spodobał i przydał, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, będzie ok. Natomiast będę bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału. Na dzisiaj to wszystko, widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!